Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Rioloanta kikio'na padeng bunting kupariolo barisallangku, kupandallekang pammuji sukkurukku ri Allah Ta'ala, kurampe salawa' barisallangku ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia' tojemmi deng bunting-bunting salloa nitayang, salloa nitajai, salloa niminasai, nirurungang ri daenna, nilimpo-limpo ri bija pammanakanna, kaga'ga tojengki ia deng bunting, ilalang baju buntingta, irate songko' sigaratta, kurapangki bidadari rate kayangang, singara' rupanta ri singara' kabuyu-buyua, kuntu bulang sampuloa angngappa', ambumba mattompo' bulu' nasiori bintoeng ari-ari. Ri mangkananna bunting bura'nea, kanampaki lalang battang andi'na kusampa'-sampa' memang, lassukki assulu' nakutile'-tile' memang, lompoki nai' dengngiji, nai'